Sí, hoy tenemos todo el honor y el placer de presentar el libro de Ana, que data del 1800 y algo, ahora os lo dirá ella, el 1900 y algo. Y son tres volúmenes y bueno, pues está todo basado en la historia del carnaval, cómo empieza en Algeciras, cómo sigue, y está haciendo una recopilación de todos los datos que existe del carnaval, con lo cual para todas las personas que les guste el carnaval, es muy interesante porque tienen toda la historia del carnaval en Algeciras. Pregonero, ponte aquí delante de ser el carnaval. ¿Qué bien? Este libro está formado de, 384 páginas, desde el origen del carnaval en Algeciras, es decir, desde el año 1807 hasta 1990. En él se recoge primero una primera parte del significado de la palabra carnaval, su etimología, el origen de las máscaras, cómo llega el carnaval a España, Andalucía y concretamente en Algeciras. Los primeros carnavales de antaño que tuvimos hasta 1936, el año de la prohibición del carnaval, y luego todos los pequeños conatos que se dieron hasta que apareció el carnaval democrático de 1981, desde ahí hasta 1990. Usted también es la presidenta del jurado, pero ¿de dónde viene ese amor al carnaval, Ana? Bueno, yo nací en Tenerife, mi padre es gaditano. Entonces me imagino yo que esa mezcla, pues de los dos carnavales, pues yo creo que ha salido de ahí. Al llegar aquí yo a Algeciras desde Tenerife, pues yo me preguntaba que cómo no había carnavales. Y siempre me pregunté el por qué. Al descubrir datos de que me llevaban de todos los vacíos que había, pues empecé a investigarlo hasta ahí hoy. ¿Cómo está el carnaval ahora en Algeciras? Yo creo que está en auge, está levantándose. Lleva unos años de aumento de agrupaciones, aumento ambiente de lo que son en verdad las agrupaciones, y yo creo que está en auge, la verdad que sí, yo pienso que sí. ¿La gente aficionada al carnaval qué va a encontrar en este libro? Pues toda la historia de las raíces y la tradición del carnaval, el origen del carnaval, por qué se llama carnaval especial, sus primeras agrupaciones, las primeras coplas, todo, todo.